All right, people, how una dey? Yes, we don come through. And as we always dey bring una the best of things wey dey shele for Naija. And so far, we know the thing wey dey cause a lot of controversy right now for the Nigerian space, and na the Big Brother Naija season 6, and about shine your eye. Yes, so shine your eye na im be the level. That na normal levels wey we dey talk for street. And today, we no dey street, we dey here inside our own very much well compacted studio with our better people dem. The first evicted housemates wey dey here themselves, they don come through, come sit down with us, talk this beautiful day. We get Beatrice here, looking very beautiful. Her body na. We get Nii on the side, sharp guy. Of course, man. Be nice. I don dey, I don come out to see new life. And Yerens all the way. Yeah. My people, my polymaths dem. I dey wait make you drop that one, my polymaths dem. Yeah, but okay, make we just run am sharply, sharply because of time. And we know say normally we dey always dey give women preference as ladies first. So we go start from Beatrice wey dey here. Beatrice, now you don comot for the house and na 2 weeks now you spend for there. How that 2 weeks, you go talk say wetin be the highlights of that 2 weeks for you as you dey there? I go talk say I do my best o, because I no fit do another thing pass my best, you get. So I do my best, and that 2 weeks dey enough for me. Even if na 2 days, e dey enough. I get wetin I want, and I be get am. I don get am. I like that. You talk say you get wetin you want. Yeah, because people come dey wonder say, e come be like say you get different agenda when you dey enter the house. So maybe you no really wan collect the bar, no be the bar carry you go there. You just go chill. Say wetin exactly be that thing wey you talk say you don get that 2 weeks wey you You know say when I enter that house, before I enter that house, I look say, okay, make I go enter that house because I'm a fashion model. Okay. Make people see me, make people see say, ah, this girl get fine body for clothes, so you understand. So they go dey call me to wear their clothes. And I know say I do that particular, I know say I wear things wey really show the body well, wey people go see am. You get? But as I come enter the house, the thing come dey sweet me. I say, no, I wan dey here. I go win this money o. Okay. E come reach where I come say, okay, be like say I go start to play game with one or two persons like that. So Speaking about playing games, we'll come back to that one wey you talk and make I enter Nii. Nii, as e be for you, wetin be your highlight for that 2 weeks wey you dey and seeing the way the whole matter take be? How the thing be for you? Well, the thing dey very interesting for me o. I really feel like, you know, I express myself well because as a married man, the game no easy like that. And I see a lot of people wey be say, okay, they still believe say, okay, marriage dey work and all those things dey happen. So I really dey proud of myself. Speaking about that marriage wey you talk, people bin talk say the first time wey you enter, you no wan really loud am like that. You no come be like say, then last last sha, you come talk am. People come say na wetin you feel say affect your chances for staying there longer, or how you take see am? You think say your marriage really affect anything? Wetin dey happen be say normally I suppose go the house, you know, no talk say I dey married. I suppose tell the housemate say I dey single, make we play the game. But as I come connect with the guys that first day when we just get that vibe, that cruise, I come see say, man, these guys, you know, we just get one kind connection. Why not just be open and play the game fair? You understand? I no really think say the marriage play a lot to me being out, because at the same time I was myself. I be laid back person, you understand? We just be maybe need small alcohol to take vibe more and all that, but it's fine. Okay, all right. We will still come back to one or two questions for this. So, Yerins, how you dey? I dey. Correct, correct, correct. So, Yerins, you now, people dey see you, talk you as like the most exceptional person wey enter that house, because let's say you dey do everything. You be doctor, you dey paint, you dey do. Yeah, so as e be now, you come enter the house. 2 weeks of all this activity. How the, we know say at first you go dey look am like say people no too understand you, thing no too balance. But how you take see am that 2 weeks wey you dey? You just dey like, as you talk am, like when I first enter, you know, I dey, you know, dey the jovial guy. People never too know me. People just get idea. But when the wild card thing don dey hit, you know, people come dey suspect everybody. Eh? Yes. And you know, at that time now, people come dey see me as, you know, this boy, he na book he know, he no be that kind jovial guy. So, but I be that kind jovial guy, but na just natural thing wey if people think say you smart, they just think say you no go dey that kind, all that kind talks dem. So people come dey see me like that, and the thing come dey remind me as when I been dey like secondary school, dey struggle with all those things. So I come feel a little bit emotional about am. I come dey a little bit withdrawn. Okay. But gradually, as I dey come get myself back, dey integrate, na im you know, na the thing just happen. So say you feel say they see you like threat for the house. The other housemates look you like say, like, be like I say don, this guy when I come out, I don see videos of them dey talk about me. Me, I no even know, but of course I no go know because you dey there. Yeah, but like I don see, you know, I don't know whether na threat, but at the same time na just respect for the kind person wey I be. You know, they probably they be no dey talk to me, but inside they just feel say, okay, this guy na person wey last last you no fit just talk to am anyhow or something like that. You guys dey think wetin una wan get. Makes sense, makes sense. So Beatrice, coming back to you now, you talk say you enter play the game. Say you don realize say be like say na now I just play the game as e be o, make things just set for me. E come be like say una get one kind conversation one time regarding this playing of game, and e involve some kind guy. So you talk say we go play them, nothing wan happen. You know wetin I talk about, abi? So wetin be that level? How that You know, so as I enter that house, the first girl wey I vibe with na Angel, because the girl, like, she be like person wey dey catch cruise, you understand? I mean, a person wey dey catch cruise, so the two of us come quick vibe. So that night we just dey gist about the guys based on say na people wey we be really like, but we just see say these people wan really play game with us. So we come decide say if na cruise for this house, we go catch am. Everybody go catch the cruise. Ha. So una no think say una go really affect person emotionally if una do that kind cruise, or you no think am reach like that, or you just feel say You know one thing about cruise, you no dey reason whether e dey pain person or not. Wetin just dey your mind be say you wan just catch that cruise, you understand? Then after you don catch the cruise, you go come look whether e pain the person or not. Na that time you go know whether you go apologize or not, you understand? So we are not thinking about how we no think about how dem go feel, you get? But the thing be say we ourselves, we be see am say dem dey catch cruise with us. You understand? That be the main thing wey make us say we go decide to catch cruise. Make everybody just run everybody street. So speaking about the emotional part, you and Liquorose bin get one kind gbas gbos like that. Some kind action bin shele. I be the one that say, ah, what, oh, no, you no suppose reach that level. You no suppose escalate like that. Wetin you feel say be the koko why you even react that way? You feel say you dey right for your reaction? Omo, I dey right die. One thing with me, I dey like being sincere. So before I even get that conversation with Angel, I tell am say anything wey we dey talk here today, make you make sure say you fit talk am anywhere you dey enter o. Talk like that. So as we dey that room dey talk am, we know say people never sleep go far, you understand? And we come dey laugh loud, we know say people go wake up here too. So we dey try pass message give her, though we no plan say we go pass message give her, but me especially, I was passing message to Liquor. But she suppose, okay, even if she hear, mo just say, okay, we no know say she dey hear. You understand? If na me I for that position, I hear that kind thing. They no talk any bad thing about me. They no talk say I dey craze, I dey mad. They just dey give me info. I go wake up, go ask them say, why una dey talk about me? You understand? Talk to them as girls. Make I understand wetin dey sup. You understand? But she just get up, come go, come be like say she dey gossip. Na she come be the main gossip for the whole thing, 'cause we were just gisting. She come go tell them, and she no come go tell them the main thing wey dey talk. She just pick one or two, gather her own, gather the ones wey Angel talk and then me I talk, and the one wey don dey pain her since. Come gather everything, come tell people. You understand? So my own para be say, babe, why you go just get up? You suppose use this information when instead you just get up. You understand? Just get up, go dey tell these people. I no understand wetin dey try dey prove for here. Makes sense, makes sense. Well, e good as you take talk am say, omo, you dey alright to yarn am as e be. Nii, your own be say we been see one situation wey shele, wey you talk say na one aunty dey block you for bathroom, back to back, back to back. Wetin happen? No be, yeah, shey you sef come shock as the matter be you. I shock o. Hey, hey, wetin happen? Because, you know, e first dey happen, e happen like twice, three times. So I come be thinking na mistake, but e happen like five times. I just tell myself say, omo, if this thing happen the sixth time, wetin you dey find and you get am. So you go show am wetin dey find. You know, so yeah, na just the situation with me. But I understand her. She be very free person, and you know, she dey like to joke around and stuff. So I no really take am serious, but all na still cruise, you know. Na my padi for life. Correct, correct. So Yerins now, this one be the question wey people dey ask. See, ah, Yerins, come be like say some female housemates dey wey, you know, which of the female housemates you even say, okay, I dey observe. This one be like say we go close. 'Cause come be like say you just dey free with everybody, you dey relate well, they dey connect with you. So Yeah, when I start, na Liquorose, me and her, you know, we vibe well well. Na me be the first person wey she talk to, and immediately we just get into some kind conversations. Yeah, very good conversations and all. And then after a while, I come dey like the girl. So I come tell her, I meet her, tell her say I like you and all that. She come say, hey, Yerins, are you asking me out? I come dey stammer. Yeah, but As e happen, yeah. But I also tell her say I know say Emmanuel like her. Yeah. As I tell her, and she say she like all of both of us. Na that kind. No, but I been get one tip for wetin you talk. Like, say if na outside, if anything happen for outside. Yeah. So hope say dey in case liquor come outside, you say how far, make we link up. E dey possible? Anything dey possible. Correct, yeah, correct. Anything. E dey good say una decide to clear these things out and make we just hear. Una fans don dey ask plenty plenty question about am. But moving forward now, make we just see as the matter go be. Beatrice, you don talk am say as you enter the house, you get reason why you go there, based on say you want make people see say they fit use you, dey model things, dey do things. Wetin be the next level for you now moving forward after here? Okay, my next level na to expand my brand o. I get clothing brand wey the name na Nganga by Beatrice. The Nganga means beauty. So wetin we dey do na Igbo people dey use am too, but na Eleme, my language. So wetin we dey do before be say we dey make clothes for girls wey like to look hot, sexy. But now we don decide to expand am for everybody, any size, anybody, old and young, and both guys too. And another thing I go like do na acting. I go like enter acting. Normal. You understand? Especially the action movie where I go fit punch person eye. You dey find who to punch. And I go still dey do modeling too. So I dey open to everything. Anything wey come, I go check am. If na wetin I go fit do, I go try my best to do am well. Correct. Una don hear am o. Beatrice is ready for the world. Oya, Niyi, wetin we go expect from you moving forward? See as you cack up. No be small thing. Yeah. So moving forward for me, e don always be business, you know. Na the reason why I first even go the show to actually show the world, you know, what I'm about. So I get my own fantasy gaming platform. You know, we dey involved in peer-to-peer gaming. If you wan play fantasy soccer, we fit connect you with another person wey fit play fantasy soccer. We get our office and we are licensed. And for entertainment, I love entertainment so much. I love to act. I dey do small rap, you know. And also, I wan do fashion as well. Anything modeling, just bring the cloth come, I go wear am. Like I say, anything modeling, importer, exporter, anything modeling. Thank you very much. So, Yaris, wetin we expect from you moving forward? You know say you get a lot. Yeah, I get plans. So for now, before I been dey work on some things before I enter the house. Okay. And then I go go through those things and see the one wey go work well for me. Okay. But either way, music, fashion and art na something wey I wan go concentrate on. So I go gather which one go make sense, take my time, bring out something. So like a week, I go just use, you know, arrange myself, and then subsequently I go dey, you know, show people things. Yeah, yeah. But one thing wey I promise say anything wey I bring out na masterpiece, you know, go be amazing. I don hear that. Una don hear that. So before una go comot for here now, I go like make we just pick una brain. We know say some other the housemates still dey there. They still dey battle for the money. People still dey try. So who you go talk say go be your candidate? So if you look am, I feel say na this person go fit win this money. From Yaris or Beatrice, who wan go first? Okay. Me, I go say before, as I enter that house, as I see white man, I know say white man na my person. You understand? I know say this guy and me go vibe well. You understand? So I come dey close to the guy. The guy get sense die. So I feel say this guy go go far. Him vibe dey very positive. You get? So whether white man win the money or not, white man na still my guy. You say? White man. White money, white, whatever. There is white in it. So whether he wins or not, he's still my guy. Yeah. But I am going to try my best to see that he's going to win. So you are rooting for white money. I'm rooting for white money. Me, you go. Who you go talk? Well, me and white money we be paddy. The guy feed me well for that house. I enjoy myself while being with that guy. Correct. So I don't see any reason why person no go love him. So white money for me. Chai. Oh yeah, Yaris, you go. Na the same thing o. Na white money. Ah. Go. Hey, come That's my G. Come like say as white money enter, e start to cook for everybody. Now he cook am. Everybody just Everybody just love am. Yes. It makes sense. Makes sense. E good say una join us today. And as una don talk am so, people go look out for the things wey una get and they go follow through. Modeling, acting, everything, everything. Una too much. Well, people, my people, na so e be. We dey bring una all these una favorite housemates every time, every time to come here, come talk, at least to come answer some questions and settle some issues. Una don hear the matter now. Na so e dey be. My name na Edewo, and you know as we always dey run am, make una just dey follow us, follow us, eh? Follow us on top social media. Make the matter dey go as usual. You go peace out. Enjoy.